Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Mina olen Allar Veelmaa, palatist number 6. Ja mul on hea meel teile teatada, et me jätkame oma tegevusega ning matemaatikateraapia seansid jätkuvad. Iga kord on meil uus teema ja video pikkus sõltuvalt siis vajadusest 10 minutit rohkem. Võibolla pool tundi või kolmveerand tundi või isegi natuke rohkem. Minu videod leiate te kõik minu YouTube'i kanalilt. Tellige see kanal ja likeige kõiki videosid sellepärast, et mida rohkem te likeite, seda rohkemate inimesteni need videod jõuavad. Nii et külastage mu kodulehte ja külastage mu YouTube'i kanalit. Nii siis. Alustame. Tere päevast. Minu nimi on Allar Veelmaa ja alustame siis täna sellise teemaga nagu võrratused ja räägime siis võrratustest ja nende omadustest. Nii et võrratuste teema algus. Nüüd ma ütlesin küll tere päevast, aga võibolla keegi vaatab seda videot õhtul, nii et siis vastavalt kuidas keegi või öösel või hommikul või ma ei tea, eks ole. Aga see ei olegi tähtis. Kõigepealt alustame siis sellest, et mis on võrratus. No, võrrandit me teame juba noorematest klassidest, aga võrratust. Võrratust on hästi vähe juttu olnud. Võrratus on siis mitte võrdus. Ja? Ja kui ma kirjutan teile sellise asja, et A on suurem kui 2, siis te saate aru, et vasakule poole sobivad ilmselt siis kõik need arvud, mis on kahes suuremad. Või kui ma kirjutan, et A on väiksem kui 2. Mut need kaks märki peaks olema varasemast tuttavad ka. Esimene on siis on suurem kui ja teine on väiksem kui. No siia teise võrratus sobiks näiteks 1 ja 0 ja miinus 1,5 ja mida iganes. Te saate aru, et need arve on lõpmata palju. Nii. Aga kui ma võtan nüüd kaks avaldist, võtame näiteks, et A ruut plus 4 ja võtan teise avaldiste A miinus 7. Ja kui ma nende avaldiste vahele panen nüüd ühe nendest neljast märgist, millele ma siin juttu jalla tõmban, vaat siis ma saangi võrratuse. Nii et kas panen siia, see on suurem kui, on väiksem kui, aga võibolla panen hoopis sellise märgi. Vot selline märk, kus on suurem ja allpool on ka võrdust märk, loetaksegi, et on suurem või võrdne. Ja siis teine märk on väiksem või võrdne. Lihtsalt inimesed on laised ja leidlikud ja on mõeldud välja siis selline meetode, kuidas siis kaks asja kokku kirjutada. Kui te nüüd panete tähele, siis need märgid natuke erinevad siin, mis on trükitud. Võrreldes sellega, kuidas ma kirjutan. Ja ütlengi ära, et keegi segadus siis satuks raamatutes on tihti peale siis suurem võrdne. On niimoodi kirjutatud nagu üleval pool ja väiksem võrdne nii. On olemas veel selliseid, mitte küll eestikeelsed raamatud, kus pannakse need kaks märki hoopis teistmoodi, et on suurem võrdne ja väiksem võrdne. Ja kusagil satute midagi sellist nägema, ärge siis ära ehmata, kes te teate, millega tegemist on. Ja nüüd tulevad siis jällegi teatavad terminid. Vaat need kaks märki, kui on selline võrratus. A on suurem kahest, A on väiksem kahest, mida iganes sellist. Vaat kui on sellised märgid, siis me räägime rangest võrratusest. Ja kui lubatakse ka võrdust, suurem võrdne, või väiksem võrdne kahest, siis öeldakse, et tegemist on mitte range võrratusega. Nii et näete, see märk on siis range võrratuse märk ja ka range võrratuse märk ja need on siis mitte ranged. Ning võrratuste puhul, no siin on ka eraldi välja toodud, aga ma räägin selle asja üle, et on kaks sellist hästi halba sõna, mis ei kipu hästi meelde jääma. Nimelt, kui me räägime, näiteks, et arvuruut, kui ma küsin, et missugune on alati arvuruut, siis kiputakse vastama, et arvuruut on positiivne. No võt ei ole.
arvuruut on positiivne sel juhul, kui arv A ise on mis tahes arv, aga mitte null. Ja kui nulli korral on ju nulliruut on null, järelikult me peame panema siin võrdlus. Nii et arvuruut on positiivne või null, mis tähendab seda, et selle kohta me ütleme siis mitte negatiivne. Ei ole negatiivne, jah. Ja miinus A ruut. Loomulikult on siis vastupidi, eks ole. Ei ole positiivne. Ta võib olla null. See on ainult sel juhtum ka null. Või on ta negatiivne. Aga negatiivne on ta siis, kui A nullist erinev. Üks kõik missugune arv, jah. Nii et järelikult mitte positiivne. Eks ole? Vaat kui mõni tegelane mitte positiivne, noh, siis see tähendab ka seda, et ta parimatel päevadel on selline neutraalne, aga hullematel päevadel parem seda venda mitte näha. No nii, aga olgu, jätkame võrratustega. Nii et algus on tehtud ja nüüd lähme võidukalt edasi, järjest lõbusvaks meil läheb. Hakkame rääkima võrratuse omadustest, aga nüüd on meil ees kolmas omadus ja neljas, aga me tegelikult alustame siit esimese teisega. Ja vaadake, siin on juba natukene meil eeltööd ära tehtud. Nii, võrratuse omadused, esimene omadus. Ütleb mida, et kui me vahetame võrratuse pooled, siis võrratuse märk muutub vastupidiseks. Ma kirjutan nüüd siia juurde. Kui meil on võrdus, ja A on võrdne kahega ja vahetame ära vasaku ja parema poole, saame kaks võrdub A-ga. Siis te saate aru, et võrduse poolte vahetamisel mitte midagi juhtu, võrdus märkid kehtima. Mul on ühes peos 2 eurot ja teises peos on 10-20 sendist. Ma vahetan ära, eks ole, pihkudes siis sisu. No aga võrdus saab ikka kehtima. Ikka mul on ühes käes 2 eurot ja teises ka 2 eurot. Nii, aga võrratusega vaadake. Kui arv A on kahes suurem ja ma vahetan ära võrduse, siis selle võrratuse pooled, siis läheb võrratusmärk teistpidi. Kui arv A on suurem või võrdne nullist ja vahetan ära pooled, siis ma pean ka võrratusmärgi muutma. Loomulikult võrdluse kehtima. Eks ole? Nii et sellega siis peab arvestama. Nüüd, selle esimese omaduse kohta ilmselt midagi rohkem rääkida pole. Lihtsalt ütleme, mida siis. Vahetame ära võrratuse pooled, vahetame võrratuse märki. Et seda ei unusta. Teine omadus. Lugege rahulikult läbi. Mida siis öeldakse? Kui me liidame võrratuse mõlemale poolele ühe sama arvu, siis loomulikult, mis juhtub, võrratuse märk jääb samaks. Pange tähele, siin ei mainita ei positiivset ega negatiivset arvu, siin seal öeldakse ühe sama arvu. Ja vaadake, mis me teeme. Näete, meil on üks võrratus siin, A liita 5 on suurem võrdne 2. Ma liidan mõlemale poole miinus 5 juurde. Liidangi negatiivse arvu. No pärast seda liitmist, näete, see miinus 5 ja pluss 5 hävitavad üksteist ära ja jääb alles A. Aga kui ma paremale poole liidan miinus 5, ehk siis lihtsamalt töötas lahutan, jääb miinus 3. Ja kui te tahate kontrollida, siis võite seda teha. Kujutame ette, et meil on kaalu peal, ühe kaalu peal on 10 kilo kaupa, teise peal on 8 kilo. No selge on see, et siis see kaalukauskus on 10 kilo on allapoole vajunud ja 8 kilone siis on üleval pool. Pane nüüd mõlemale poole 3 kilo juurde. Siis on mul 13 kilo ja 11 kilo. Võrratus kehtib. Nii. Nüüd ma näiteks teen niimoodi, et mõlemalt poolt võtan ära 8 kilo. Siis jääb mul siia 2 kilo ja siia jääb midagi 0 kilo. Eks ole? Nii et võrratuse mõlemale poolele võib liita ühe sama arvu. No, loomulikult see arv võib olla siis positiivne, negatiivne või null. Ütlen ausalt, et ega me seda omadust eriti ei kasuta. Lihtsalt selle pärast, et ma kohe näitan, mida me tavaliselt teeme. Ma
ma kustutan siin selle jutu ära. Ja vaadake nagu võrrandi korral. Näiteks, et ütleme, et A plus 7 on suurem kolmest. Ja? Siis me ei liida mitte mõlemale poolele miinus 7. Ehkki me võime seda teha. Vaid me viime selle 7 teisele poole üle ja kirjutame, et A on suurem kui 3 lahutada 7. Mäletate seda võrrandi korral, et kui me viime liikme teisele poole võrdusmärki, siis mis juhtub? Liikme ees läheb märk vastupidiseks. Ja? Ja vastupidi, ma teen sellise näite teile, et miinus 2 saad miinus 5 on väiksem võrdne kahest. Teeme siin kaks asja korraga. Kõigepealt ma selle miinus 5 viin teisele poole. Näete, tuleb miinus 2 saad on väiksem võrdne. No siis see miinus 5 läheb plus 5, tuleb 2 plus 5 on 7. Ja nüüd pange tähele. Ma teen nüüd sellise asja. Kasutan ühte siis omadust, mida ma veel ei tea, eks ole. No, muidugi me saame kohe selle teada, et ma jagan mõlemad pooled miinus kahega. Ja nüüd tuleb huvitav asi, et mis siis juhtub. Ma nüüd jagan, et kas võrratuse märk jääb samaks või jääb. Paneme kirja. No vaatame. Ma kirjutan tuimalt siia praegu sellise märgi ja 7-2 on 3,5, aga miinusega. Nii, võtame ühe arvu, mis on 3,5 väiksem, miinus 3,5, võtame miinus 4. Kontrollime, kas esijaakte võrratus klapib kõik meil. Miinus 2 korda miinus 4 on 8, 8-st 5 maha on 3. Ja 3 ja 3 kahest väiksem, no ei ole. Järelikult. Selle märgiga midagi hakkab juhtuma. Ja võt, mis selle märgiga juhtub? Seda ütleb meil järgne omadus. Mina võtan selle märgi siit maha praegu. Nii, et see märgi klappi meil, jah? Nii, aga mis siis juhtub? No me tuleme siia kohe siis tagasi mingil hetkel. Ja vaadake, lugege läbi nüüd kolmas omadus. Kui me korrutame või jagame võrratuse pooli ühe sama positiivse arvuga, siis jääb võrratuse märk endiseks. Aha, kui me oleks jaganud kahega, siis oleks kõik olnud okei. Okay, jah? Aga mida me tahtsime teha? Meie tahtsime siin teha, vaadake mida, näete seda, mida ütleb omadust 4. Ütleb seda, et kui me korrutame või jagame ühe sama negatiivse arvuga, siis läheb võrratuse märk vastupidiseks. Aha, nii et lähme nüüd siia rõõmsalt tagasi selle koha peale. Ja mis me siis teeme? Suurem võrdne muutub, või tähendab väiksem võrdne muutub suurem võrdseks. Võt niivis. Nii et, noh, natuke siin kiirustusime ette, aga saime selle asja paika. Nii et räägime selle omaduse 3 ja 4 siis nüüd korra üle. Et kui mul on võrratus, mis kehtib? 8 on suurem 4. Ja ma korrutan selle võrratuse mõlemad pooled 3. Siis ma saan 24 on suurem 12. Näete, võrratuse märkisemaks. Võtan selle sama võrratuse. 8 on 4 suurem ja jagan mõlemad arvud või mõlemad pooled siis 4. Ja saan 2 on suurem 1. Loomulikult siis, mis juhtub? Mitte midagi juhtub, võrratuse märk jääb samaks. Nüüd see omadus 4 ütleb aga seda, et kui meil on võrratus 8 on suurem 4 ja ma jagaks mingil arusaamatul põhjusel mõlemad pooled näiteks miinus 1. Noh, see on päris kena jagamine, keegi ei saa aru, miks seda tehakse. Ega me see ka ei tea, aga kuna ma kirjutasin, siis ma järelikult jagan. 8 on miinus 1, no tuleb miinus 8. 4 on miinus 1, tuleb miinus 4. Aga mida omadus ütleb? Et võrratuse märk läheb ju vastupidiseks. No te saate aru, et ilmselgelt on ju miinus 8 vähem kui miinus 4. On küll, jah. Ja kui mul on võrratus 8 on suurem 4, endiselt on see ikka õige, eks ole,
Noh, kui me enne jagasime miinus ühega naaga, siis võime korrutada ka. Et siis teeme selle ära. Siis tuleb miinus kaheksa, paremale poole tuleb miinus neli. Ja negatiivse arvuga korrutamisel, näete, läheb võrratuse värk teispidi, järelikult miinus kaheksa on miinus neljast väiksem. Nii et vot seda omadust läheb väga tihti vaja, nii nagu võrrandi korral, eks ole, et me jagame või siis korrutame ühe ja sama, kas siis positiivse või negatiivse arvuga, noh, võrrandi pooli, vot võrratustega on tihti sama asi ja siis me oleme tähelepanelik. Ja see muide muudab võrratuste lahendamise tulevikus selle edasi hiljem. Päris tülikaks mõningatel juhtudel me peame väga tähelepanelikult, et kas me jagame positiivse arvuga või me jagame negatiivse arvuga. Nii, ma loodan, et saite aru ja kui ei saanud, siis vaadake veel kord. Nüüd üks termin. Räägin teile kohe ära, mida tähendab see, et kaks võrratust on samaväärsed. Vaadake, ma toon sellise näite. Ma võtan kõik arvud, mis on kahes suurem. Nii, ja keegi võtab sellised arvud, mille korral kehtib selline tingimus, et 2x on neljas suurem. Pange tähele. Mulle sobivad siis, no kui võtaks naturaalarvud näiteks, seal on 3, 4, 5, 6 ja edasi. Aga siia sobivad täpselt samad arvud. 3, 4, 5, 6. Ja nüüd pange tähele. Sellest võrratusest, millele ma praegu joone alla tõmban, me saame selle esimese võrratuse väga lihtsal viisil. Me jagame selle võrratuse mõlemalt poole kahega. Näete, x on suurem kui 2. Kahte võrratust, mille lahenditeks on täpselt samad arvud, nimetataksegi samaväärseteks. Kahte võrratust, millel ei ole lahendeid, nimetatakse ka samaväärseteks. Nii et seda tasub meelde jätta, et siis kaks võimalust on. Kui kahel võrratusel, me muide neid võib ka rohkem olla, aga räägime nagu kahest võrratusest, on täpselt samad lahendid, siis on need samaväärsed. Vaat nii nagu 2 eurone ja 10-20 sendist on samaväärsed. Poes saate mõlemaga maksta ja osta kauba, mille hind on siis täpselt näiteks 2 eurot või vähem. Ja? Nii et sellised võrratused on siis samaväärsed. Ja loomulikult, kui ma kirjutaksin siia võrratuse, et x-i ruut on vähem kui miinus 9 ja siia kirjutan x-i ruut on vähem kui miinus 100, no siis te saate aru, et esimesel võrratusel ei saa ju olla ühtegi lahendit. Arvuruut ei saa olla vähem kui miinus 9. Arvuruut ei saa ka nullist vähem olla. Ja arvuruut, eks ole, saab olla minimaalselt, saab olla null. Nii et siin lahendeid ei ole. Siin ka lahendeid ei ole. Järelikult, need on kaks sellist otakat võrratust, aga mõnikord on head muidugi. Igal juhul lahendeid ei ole ja nad on samaväärsed. Nüüd vaatame, mida nende võrratustega siin siis on tehtud, et me saame öelda, et nad on samaväärsed. Aga vaadake. Vasak ja parem pool on oma koha vahetanud. Ja? Nii et siin vahetati lihtsalt ära võrratuse pooled ja muudeti ära võrratuse märk. Pange tähele, näete. Tore, sellega on korras. Järelikult, milline omadus? See omadus, mis ütles, et võrratuse pooli võib vahetada, aga peab siis mida tegema? Peab muutma võrratuse märgi vastupidiseks. Vaatame teist. Mis te tahate mulle öelda nüüd? 3, 21 ja 6. 1, 7, 2. Kuulge, siin ei pea olema nüüd, eks ole, Archimedes, jah? No Archimedes küll tegeles rohkem geomeetriaga või ikkagi arvutas ka natuke, et aru saada, et esimese võrratuse mõlemad pooled me jagasime kolmega. Nii et jagasime positiivse arvuga võrratuse märki samaks. Ja? Nii, mis me siin tegime?
No seal me tegime sellise lihtsa asja, et me tegelikult liidame mõlemale poolele miinus kahe, eks ole, aga lihtsam oleks öelda, et me toome selle kahe siia üle vasakult, toome üle paremale, meil jääb miinus kolm x-i ja kaks laud nulli. No nii, ja viimane. Siin tehakse nüüd ilmselt mitu asja. Kõigepealt me toome selle kahe üle, siis jääb meil miinus viis teed, on väiksem võrdne kümnest. Ja? No, tegelikult me omadust järgi peaks ütlema, et me liitsime mõlemale poolele miinus kahe. Aga me ei seda ütlema ei hakka niimoodi, me räägime ikka inimkeelise lihtsamalt. Me toome kohe üle ja nüüd vaadake selleks, et saada see parempoolne võrratus. Meil on ainult üks võimalik käik, me mõlemad pooled jagame miinus viiega ja t on suurem võrdne. Pange tähele, negatiivse arvuga jagamisel läheb võrratuse märk teistpidi. 10 viiega on 2 ja miinus. No täpselt nii ongi. Nii et siin peab hästi olega vaatama, et mida siis tehakse. Ja järgmine ülesanne on analoogiline. Kõigepealt siis vaadake, pange video pausi peale, klaarige ära, et mis seal siis tehakse. Aga me jätkame, et see paus oli ära ilmselt. Näete, siin me liidame mõlemale poole miinus kaks, ehk jällegi vaikimisi me ütleme kohe, et me viime selle miinus kahe üle. Ja loomulikult saame miinus, saan suurem kui miinus kaks. Siin, teises, me viime selle miinus kuue üle ja siis me saame sellise võrratuse, 3t on suurem kui 15, mõlemad pooled jagan kolmega, t on suurem kui 5. Ja täpselt nii ongi siin kirjas näete. Nüüd järgmise ülesande juures ma teen hästi väikese pildi teile, sest mõnikord on pilt ette kui 1000 sõna. A on B suurem. Aha. Nii, A on suurem kui B, järelikult A paikneb siis arvutile paremal pool B kusagil vastakul. Ja. B on kahes suurem. No siis kaks on veel järelikult rohkem vasakul. Ja. Lasse kaks olla siis siin. Vaatame nüüd üle. A on B suurem, tõesti on. B on suurem kahest. Ja väidetakse, et A on kahes suurem. No vaadake pilti. Ja. Eks ole, on küll. See on selline tore mäng, eks ole, siin nende arvudega, aga me peame selle hakkama saama. See on suurem teest. Nii, nüüd teeks siis sellise viguri, et korrutaks mõlemad pooled miinus ühega. Saame miinus C on väiksem kui miinus D, ja? Olete nõus? Näete, meil on miinus C ja miinus D, need me saime. Kuidas me saaks nüüd selle soovitud tulemused, need ühed ka võrratuse mõlemale poole? Me võime juurde liita ühe sama arvu. Nii et kirjutame siis niimoodi. 1 lahutatud C on vähem kui 1 lahutatud D. Näete, lisasin ühe vasakule ja paremale poole. Kogu lugu. No võibolla algul tundub see asi keeruline, aga ma lohutan teid. Tulevikus lavasi veel keerulisemaks. Niiviisi. Järgmine. Vot nüüd hakkame siis neid võrratusi lahendama. Ja vaadake, mis nüüd on siis. Et x-i mis tahes väärtus. See tähendab seda, et meie võrratuse lahendi hulk peaks tulema siis, et x kuulub reaalarvude hulka. Ehk lihtsamalt öeldes, mitte ühtigi arvu pole, mille korral see võrratus ei kehti. Aga kuidas tõestada? No, sõna näidake. No, idee poolest see tähendab, et tõestada. Aga ega meil paremat midagi teha pole, kui avam sulud. Mis me saame? X-i ruut plus x. Ja selle õnnetu x-i paremalt poolt ma toon üle. No, miks ta õnnetu on? Kohe saate teada. On suurem võrdne miinus ühest. Ja? Nii, ja nüüd vaadake. Vaat selle x-iga juhtub nüüd see lugu, et need x-id koonduvad. Ei tohi öelda,
et X-id kaovad ära. Vaat mõnel vennal rahakott kaob ära ja mõistus kaob ära ja mida iganes, eks ole. Aga X-id koonduvad. Et see tuleb meelde, et ja näete, me saime nüüd sellise toreda võrratuse, et arvu X ruut on suurem võrdne miinus ühest. Siin enam pole midagi tõestada, sellepärast, et iga reaalarvu ruut on suurem võrdne nullist, on mitte negatiivne, no siis kahtlemata loomulikult ükskõik milline X ka ei ole, tema ruut on alati miinus ühest suurem. Järelikult meie ülesanne on tehtud. Võt nii lihtne ta oli. Võtame järgmise. Et kehtib võrratus. Viime kolme üle. 5x ruutu on suurem kui 2 lahutada 3. Noh, 3 läheb vasakult poolt paremale, märk muutub. 5x ruutu on suurem kui miinus 1. Jagame mõlemad pooled 5-ga ja saame. X-i ruut on suurem kui miinus 1 viiendik ehk miinus 0,2. Tõepoolest, arvu ruut on suurem mis tahes negatiivsest arvust. Nii et järelikult jällegi näete, ongi tõestatud. Ja? Ega rohkem siin pole midagi vaja teha. Et kui keegi siin nüüd saab midagi jällegi küsida, siis peab pöörduma oma õpetaja pooleks ole, sest et paremat varianti ilmselt ei ole. No, või kellegi teadja inimese käest küsite. Nii. Võtame jälle sellise. Ma nüüd oleks huvitav võrratus. Ma laseks teile hea meelega endal selle esimese osa ära teha. Kuulge, pange see asi kirja. Tehke sulud lahti, tooge X-id ühele poole, arvud teisele poole. Te võite video pausi peale panna. Nii. Ilmselt suutsite seda teha. 8 X-i miinus 32 on vähem kui 4 X-i plus 4 X-i plus 6. Nüüd, noh, loeme kokku. Muidugi võiksin kohe natukene kiiremini teha, aga kuhu meil ikka kiirete, nii et teeme rahulikult. 8x plus 6, nüüd toome x-iga liikmed vasakule arvud paremale. 8x lahutada 8x on vähem kui, paremal on 6, 32, mis on miinusega, tuleb üle, muudab märki. 8x plus 8x koonduvad, eks ole. Mõnikord on hea kirjutada 0x, aga me praegu kirjutame 0. 0, no saate aru, et see 0 on õige, eks ole, on 38. Olete nõus, et 0 on 38 väiksem, jah? Aga vaadake, see tulemus ei sõltu enam x-ist. Seal ei ole x. Ja kui see võrratus on õige, siis iga x-i korral, saate aru, et siin x ei ole, siis on ka eelmine võrratus õige. Kui eelmine võrratus on õige, aga ta kahtlemata on õige, siis on ka eelmine. Ja nii edasi küll alguseni välja. Ühesõnaga, vaadake, lahendi hulk ei muutu, ehk lahendid ei muutu. Sel juhul, kui me kasutame samasusteisendusi, aga need samasusteisendused on võrratuse poolte vahetamine, mätmärkidega toimetame õigesti, see, et kui me sinna võrratuse pooltele liidame juurde ühe sama arvu või lahutame ära ühe sama arvu või siis me korrutame võrratuse pooli positiivse arvuga või negatiivse arvuga ja märgiga, siis teeme täpselt nii nagu vaja on. Teed on samasusteisendused, lahendi hulk siis ei muutu. Kui me teeks mingid teisi tehteid, võtaks näiteks võrratuse poole truutu, ohõudus, siis aga vigast ei huvitada asju juhtuma, aga sellest taha isegi mitte rääkida. Nii et selle ülesandega rohkem siin tegemist ei ole. Ja nüüd, keegi tõbras on juba kirjutanud siia jagatud miinus 2-ga. Ei tea, kes oli. Püüame kinni ja vaatame, räägime tema. Aga tõesti, nii me teeme. Nii, jagame mõlemad pooled miinus 2-ga ja saame.
üks miinus x sulgudes ruudus. Ja nüüd pange tähele, kuna me jagame negatiivsarvuga, siis võrratuse märk läheb teistpidi. Suurem võrdne nulliga. Meie ülesanded lahendatud, sest vaadake, sulgudes ees on mingi arv. Meid isegi huvita, mis arv seal on. Üks lahutada x on mingi arv. Kui me võtame ruutu, kui see arv on 0, siis kehtib võrdus. Ja kui see arv ei ole 0, on üks kõik, mis arv positiivne või negatiivne, siis tema ruut on positiivne. Järelikult, näete, me oleme ära teinud. Nii et mitte midagi rohkem teha pole vaja. Ja? No siin ei maksa nüüd arvata, et see elu nii lill ongi ja küll te saate veel teada, et või lill on ka lill. Aga selline ülesanne, pange video pausi peale. Pärast seda, kui ma jutu lõpetan, leidke üles nüüd need võrratused, mille korral 0 sobib lahendiks. Ehk siis, kui te asendate x-i nulliga, siis võrratus peab jääma püsima. Võrratus peab olema tõene. Nii, väike paus. Ja nüüd siis jätkame. Ja? Kui me paneme siia esimesse x-i asemele nulli, siis me saame. No, kui siin on 0, see oleb miinus 3, on rohkem kui 7. No, ilmselt ei ole. Nii et miinus 3, 7 rohkem ei ole, esimene tõene ei ole. Järelikult siia ei sobi. Vaatame teist võrratust. Kui paneme 0, siis saame miinus 1 on vähem kui 0. Aga miinus 1 on ju nullist vähem. Sobib. Aha. Kolmas. Asendame x-i nulliga. No te saate aru, et siis tekib vasakule pole null ja paremale pole ka null. Et kellelegi ei tule sellist statistlikku mõtet, et jagada võrratuse pooled x-iga. Et siis, no siis läheb midagi kellelegi väga halvasti. Aga mitte mul. Nii et ühes sõnaga, jätke meelde, paneme siia x asemele nulli, mingisuguseid totlusi me ei tee siin. Asendame x ära, nostab 0 ja 0 ja saame sellise võrratuse, et 0 on nullist väiksem. No loomulikult see paika ei pea. Nii et 0 siia kolmandasse võrratusse ei sobi. Ja nüüd vaatame, mis see viimasega juhtub. Kõigepealt tuleb sinna 0. Siin on 0, ta 12, eks ole. 3 kord 4, ja 12. Suurem võrdne. Paneme siia 0, 10. 25 on 10, ja? Eks ole? Aga sobib ju, eks ole? 12 on tõesti 10 suurem. Üks nendest kahest märgist peab paika pidama. Asi korras. Tore. Nii. Noh, need, kes on väsinud, panevad vahepeal video pausi peale ja siis puhkavad, ega see elu nii järgi ei peagi olema. Aga teistega me rõõmsalt jätkame. Aha. Ja võt nüüd, kui eelmises võrratuse või eelmises ülesannet juures oli seal päris mitu sellist, kus lahendiks sobis iga arv, siis on siin vastupidi. Lahendiks ei sobi mitte ükski arv. Ehk paneme siis, et x kuulub tühja hulka. Või kirjutame sõnadega, lahendid puuduvad. Mitte ei kirjuta lahendus puudub, nagu mõni nutika Svend mulle aega kipub kirjutama. Lahendus puudub, jah. Nii et see on nagu selline jura. Ikka lahendid puuduvad. Aga vaata, mis saab. 4x-i ruutu, väiksem võrdne, no selle 3 viime üle, miinus 3, x-i, nüüd jagame 4-ga, jah. Eks ole? X-i ruut on väiksem võrdne, miinus 3-st neljandikust. Ja te saate aru, et nüüd meile öeldakse, et mingisuguse arvu ruut peab olema väiksem mingist negatiivsest arvust. No see on loomulikult võimatu. Ja vastus ongi, et lahendid puuduvad. Mitte ühtegi lahendit ei ole. Nii et mitte ühegi arvu ruut ei ole väiksem mingisugusest negatiivsest arvust. Võtame järgmise. Noh, siin. Toome teed üle, 5 teed, lahutada 5 teed. Eks ole, jah? Arvut viime üle teisele poole. Nii on väiksem kui 1 miinus
Viis. Noh, oleks võinud ka mitte viia muidugi, aga kui me juba hakkasime, sattusime hoogus, viisime. Aga mida kullu alba juhtub? 5t minus 5t on 0t, ehk 0. Ja 0 on vähem kui miinus 4. Ja 1 lahutada 5 on miinus 4. Loodetavasti te ei usu seda, et 0 on vähem kui miinus 4. Järelikult on näete, et selles viimases võrdluses enam t täht ei ole meil. Muutujat t ei ole. Järelikult t kuulub tühja hulka. Ja? Nii et mitte ühtegi lahendit ei ole. Vaat see lugu ongi selline, et kui võrratusel lahendid ei ole, siis me kirjutame sõnadega või kirjutame, et see muutuja kuulub siis tühja hulka. Siin on tegemist nüüd sellise võrratusega, mis on ruutvõrratus. No, astendaja kaks, jah. Aga seal on ka kaks muutujat. Aga paneme nüüd tähele, tuletame parasema juttu meelde. X-i ruut, mingisuguse arvu ruut on alati mitte negatiivne. Ja teise arvuruut on täpselt samuti mitte negatiivne. Liidame kokku. Me saame x ruut plus y ruut on suurem võrdne nullist. Ja nüüd pange tähele. Me saame sellise tulemuse. Aga meile väidetakse vastupidiselt, eks ole, et x ruut plus y ruut on negatiivne. No siis järelikult seisa tõene alla. Mitte ühegi arvu paari korral. Vaat sellisel võrratusel on lahendiks alati siis arvu paar, eks ole, mitte ei ole lihtsalt suvaline x või suvaline y, vaid arvu paar. Aga mis tahes arvude korral loomulikult on ruutude summa alati mitte negatiivne. Oodatavasti on aru saadav. Nii. Nüüd. Vot nüüd on üks asi, mille eest ma väga tõsiselt hoiatan. Ja see on see, et kui on võrratus, siis hoiduge sellest, et hakkate tundmatuga võrratuse pooli korrutama. Seda ei tohi teha. Väga lihtsalt põhjusel. Te ei tea ju, mis märgiga on see tundmatu. Või siis muutuja. Ja? Ja asi on selles, et kui te korrutate positiivse arvuga, siis teil võib kõnneks minna. Kui te korrutate negatiivse arvuga, siis te peate arvestama, et teil läheb ju võrratuse märk teispidi. On ju nii? Eks ole? Et mida me siis teeme? Me võime ju vaadatagi niimoodi, et korrutame x-iga eeldusel, et x on positiivne. Korrutame x-iga, et eeldusel, et x on negatiivne. Aga täna me seda veel ei tee, sellepärast, et me alles alustame võrratuste lahendamist, eks ole, või õigemini tutvume nende mõistetega. Ja kui ma hakkaks teile sellist juttu rääkima, siis ei saa te mitte millest ka aru enam. Et see ei ole mitte alvustavalt öeldud, vaid paraku nii on. Nii, ja teeme siis nii, et vaadake, mis me teeme. Kuulge, toome kogu selle kupatuse kõik üle, ühele poole. X liita 1 jagatud x-iga, miinus 2 on suurem võrdne nullist. Ja? Nii, teeme ära tehted murdudega. No siia tuleb laiendaks x, järelikult tuleb x ruut. Siia tuleb laiendaks x, tuleb 2x miinusega ja liita 1. Ja? On suurem võrdne nullist. Ja nüüd pange tähele. Meil on murru luges ju vahe ruudu valem. Vaat see, siin peab olema kotkasilm. Siin peab ära nägema selle. Muidu vaatame vesise suuga, kuidas teised ülesand ära teevad ja meie ei saa hakkama. X minus 1 ruudus, näete, vaheruudu valem. Ja nüüd vaadake. Me kõivalt peame teha, loomulikult me võime kohe üles märkida, et X ei saa meil kindlasti 0 olla. Sest kui X on 0, siis tekib jagamine 0iga ja seda me juba teame, et seda me teha ei oska. Seda me teha ei saa. Nii. Hakkame mõtlema. Ruut. Aga ruut on üldjuhul positiivne, välja arvatud ühe korral. Ja? Nii et ruut on positiivne. Meil on positiivsus. Sama märgiliste arvude jagatis on positiivne. Aga järelikult x peab olema positiivne, siis on ju nii. Hakkame nüüd, noh, kaalume neid asju veel, ja? Et kas meil on ikka vastus, et x on positiivne. Aga võib olla,
võib ka negatiivne olla, eks ole? Kontrollime siis. Aga kas saab olla negatiivne? No võtame kontrolliks ühe arvu. Võtame miinus ühe. Pistame miinus ühe esialgsesse võrratusse. No te saate aru, et loomulikult ei tule sealt midagi välja, seal tuleb miinus kaks. Ja siit te näete ju ka, et siin tuleb ju positiivne arv, aga siin all x, kui on miinus üks, siis on negatiivne, need ei sobi. Nii et me võime rahulikult oma küsimärgi maha võtta siit ja meie vastus on siis, et x peab olema positiivne arv. Eks ole? Aga null, jah, näete, olla ei saa. Nii et selle unustame kiiresti ära. Võtame järgmise. Väga sarnane. Aga igaüks võib ise ära teha. Nii et näete, a ruut, ma toon selle kahe juba üle ja pluss üks jagatud a ruut, eks ole, suurem võrdne nullist. No paneme siia jälle a ruudu, eks ole, jah. Noh, laiendaks tuleb a ruut, siis tuleb aastest neli, siis tuleb siia miinus kaks a ruutu, jah, on niimoodi, eks ole. Ja liita üks. Ehk, see on siis suurem võrdne nullist, jah. Tunnete ära valemi. A ruut lahutada üks jagatud a ruuduga, ja see on muidugi ruudus siin, eks ole. Suurem võrdne nullist. On nii, kontrollige üle. Aga ma arvan, et peaks olema, on küll. No loomulikult a ei ole null. Nii et igaks juhuks tasuks sellise kirja panna, et mine hullu tead, kus seda vaja võib minna. Et a ei saa null olla. Nüüd. Vaadake, see võrratus kehtib alati. Välja arvutud nulli korral. Nii et järelikult, eks ole, tõestage, et see võrratus kehtib. Ei ole päris korrektne, sest on üks a väärtus, mille korral ta ei kehti ja see on null, jah? Eks ole? Aga kehtib sel juhul, kui a ei ole siis null. Ja nüüd vaatame. No positiivse arvu korral siin on ruut. Siin on ka ruut. No siis ilmselt me enam eriti kahtlema ei pea, et see jagatis on positiivne. Kui arva, kui see sulg oleks nüüd ise arva oleks näiteks negatiivne, et noh, ülemise osaga nii kui nii meil mingit teemat ei teki. Aga negatiivne, negatiivse arvu ruut on ka positiivne, nii et kehtib kõikide arvude korral, eks ole. Millal kehtib võrdus? Aha, kuulge, murd on võrdne nulliga. Siis ja ainult siis, kui lugeja on null ja nimetan nullist erine. Ehk siis a ruut lahutada üks peab olema null. Ruut võrrandil on alati kaks lahendit, isegi siis, kui neid ei ole. No siis on nad kompleksarvulised, eks ole. Aga järelikult saame kaks väärtust. A1 on miinus üks ja A2 võrdub ühega. Nii et näete, võrdus kehtib siis, kui A on kas pluss üks või miinus üks. Sel juhul on meil murru lugejas null ja null jagatud ühega on null. Miinus ühe ruut on pluss üks, vahe tuleb jälle null. Nii et klapib, eks ole. Nii et võrdus kehtib sel juhul, kui a on siis üks või miinus üks. Ja tundub, et viimane ülesanne. Peame tõestama, et see võrdus kehtib. No kui te mõtlete korra, mida sellega peale hakata. Aga vaadake, ega siin vist eriti palju siin neid variante ei ole. Teeme vasakul pool sulud lahti. X ruut plus 2x y plus y ruut on suurem võrdne neljast x y-st. Toome üle. Saame x ruut plus 2x y plus y ruut miinus 4x y on suurem võrdne nullist. Ja nüüd pange tähele, siin saab koondada. Ja me saame x ruut lahutada 2xy plus y ruut on suurem võrdne nullist. Vasakul pool on valem jällegi, näete. Vaheruudu valem x miinus y sulgudes ja ruudus
on suurem võrdne nullist. Ja tõesti, see x miinus y tähendab ju tegelikult idee poolest meil mingit arvu, aga mis tahes arvu ruut on alati mitte negatiivne, eks ole, kas positiivne või null. Nulli ruut on null ja kõikide teiste arvude ruut on positiivne. Nii, nüüd on tõe hetks, kohe saame teada, kas ma rääkisin teile tõtt või petsin teid. Et ma ütlesin, et viimane ülesanne. Ja rääkisin tõtt seekord. Nii et sellega oleme siis selle teema, see on selline lühikäsitlus, hästi kiiresti. Kindlasti õpetaja räägib teile seda pikemalt ja põhjalikumalt, aga nendel, kelle nüüd meelest ära oli läinud, võibolla siis natuke oli sellest minu jutust abi. Nii et tänaseks ma lõpetan, anna vissand päevi, kohtume veel ja kui anna, siis noh, kunagi kohtume ikka. Nii et minu poolt tänaseks siis kõik ja juba kohtume siis tunnis, mis on juba täiesti uue teemaga. Nägemiseni.